Triple manoy. Hoy! Timoy! Hoy! Hoy! Naigogin! Naigogin! Lagi buyan ng executive final here in Banga, South Cotabato. Tora ay nakauna. Allah, Tristan Galanto. Tora ng lupad. Manoy Role, Timoy, Daniel Planas, Okong Koime. Oy! Oy, lupad, Bus Tristan. Hala. Hop. Pre, di magkakabalo mo kuhan dia, pre. Balot, pre. Hala, nilupad si Timoy. Woo! Grabe si Timoy. Hala, Timoy, Tristan, Janel, Planas, aka Jet Flores ng Pinas. Pareho kong. Oh, Timoy, Manoy, Tristan, hoy! Hoy. Ayan, again, pagkaragahan ng tao na sa racetrack, guys. Only here in Banga, South Cotabato. Grabe, di magayang tao. Pagkaraghana, oh. Apa dito. Hala, pagkaraghana. Napagirito sa Tumoy, napagirito. Tuwara. Hala, grabe mang lupad, guys. Grabe mang lupad, Manirole. Butol-butol lang ni si Manoy ba? Kusog kayo mo lupad, diba? Hala. Oops. Triple Manoy. Hoy! Timoy! Hoy! Naigogin! Naigogin ni Janel Plana si Bus Tristan. Hoy! Naigogin ni Jet Lawrence. La Nilo pa naman. Tristan Galanto. Akong ko'y may kalima. Boss J. Donasco on 6. Dati from Gimaras. Di tayo pagkali sa Banga, South Cotabato. Boss J. Donasco 50cc. Tuwara. La Hop. Ayaw double ya, boss. Hop. La Lepas Manoy. Lepas sa triples Manoy. Wala, double na. Hop. Janel Planas nagdala na og bantings. White flag for Manoy Role. Wow. Tristan Galanto double. Pareho kong Koime, ikalima. Ikaw nom, Boss J. Donasco. Araw. Siya yung pagkikakimaras. Nilupad na po si Manoy. Sabi na si Manoy ba? Kusog kayo malupad ba? Hop. La Timoy kadua. Hop. Last call, 30. Sa mag-aagi kinamahan. Tanang tayo na mag-black. Double. Sinilas lang yung nagigit siya. Kaabot kami. Hop.
checkered flag, Manoy Role. Wala ka pa? Checkered flag, Manoy. Pagsyatin pa. Second, Timoy. Third, Tristan. Tristan Galanto. Janel Planas. Janel Planas. Sige, ipita nyo ko rin. Kamu ipitahon sa tipuloy. Okay, last call, 50. Last call. Pare! Ara na. Tap, para na tap. Oh, babi. Checkered flag. Babi. Thousand of people. Boss J. Donasco. Watching around the world. Checkered flag.